Hi friends, chwng jotono no phung kaham tei jotono no lamsogo ani kwtal video o. Khe ang tini naijik kwchangmani gamsa se chumui ma tongsio, tini kisa dakti dakti bachakha. Amo bo dakti no bachakha tini hinkhe amo dakti no bachakha. Ama sijak hinkhe bo ang bo sijak paikha ta. Hinkhe bono ang bachamani mwkhang rok sujakya kho, hinkhe ang mwkhang suya swkang manwi rok kisa hui rwkhana. Ang bachakheno mwkhang su first eba manwi phano huta, aboni bo manwi hukma pore kheno mwkhang sukhe mai chao, mai chakheno rest no kunu khaya ta tok ta haino phone naio. Ba kisa berainai, beraiya khe nogo haino tongnai, ba game thwngnai, amtwi hai ta. Hwnkhe sarigo hwnkhe diborni ang mai 1ta, 1:30, 2ta rogo, sisi 2ta rok tamo bo. Sisi 12ta rok chapaio ang mai mui songjak rok tongkhe ta. Hwnkhe aboni pore khe kunu khaya tongnai haino khaina phuru khe to khaio samung tongphuru hwnkhe tei kwrwi phuru ni kok sai tongo ta ang norokno. Hwnkhe kwrwi phuru hwnkhe 1ta 2ta rogo mai chakha hwnkhe kisa bara bathakya ang kisa bathakheno ang diboro tukuya do selero. Ang tukubai tei samung khaina muchungya agini simino ang amtwi tukubai ang tei manwi bo suna muchungya manwi bo huna muchungya kunu khaina muchungya. Hwnkhe bono mai chabakheno ani je khaina tongmani khaipaio ta. Hwnkhe mai chabakhe agwi sorry sorry mai chabakhe twi tukubakhe ang tei khaya selero mane seleya phano ang twi tukubakhe tei khaina muchungya. Tamoni sito bang agini simino amtwi hai. Hwnkhe bono tukuya swkangno ang joto khai pai pai ta. Nakhe sari hor khe hor wngthu bang hor tukunai. To bang samung paiya se tukuya. Ang khaya khe khaino khaya salo khaikhe khaino paio ta. Amtwi hai hinkhe bono norok naitongdi norok bo ang hai. Tukubaikhe tei samung rok khaina muchungya wng comment khlai sadi ang khe to khaina muchungya. Khe naitongdi norok bono. Tabuk khe ang eko alu baja khlai tongo. Chini oro dai phaijak, bono chari rohorna hinwi. Babuno nainani phaio bo, hinkhe bono chari rohornai hinwi ta. Hinkhe alu baja mungsa khlainai tei mui songnai alka. Ang khe to alu baja mar khe thokjago, norok bo thokjak sadi ano kisa please khe. Hinkhe eko alu bo rukjak o jaga o. O jaga phang bo manwi khe alu bo rukjak ta, mai bo songkha, thaba kainwi kainwi khe boksai rwkha, yang bo aswkno hor brum brum khe rwjak. Hinkhe norok naitongdi obono ani vlog no chaya sak jora tei. Tabuk hinkhe sarik kaham jotono no sarik wngwi tongkha, bisi to sarik wngya kho, komno 4ta hai rok wngkha na. Hinkhe swrapsa berai tongna hinwi ongkhorwi phaikha ang, kuro songbai baksa. Jotono no phung kaham haino hai. Hinkhe ano bai call khai rw do, ang bachaya swkang bono call khai kha, hinkhe ang tini khe bo bachamani lerkha. Ang sai di norokno, ang bacha phuru khe tini bacha o, bacha phuru khe bachaya, hinkhe ano bai call khai do, bongro phai ri hinwi thangmani se taisa ano call khlai rw. Thangna nangliya, mane bong nogo phaina nangliya, nogo phirok thangsidi hinwi ta ba o sachung bwla. Nogo phirok thangsidi hinwi ano call khai rwkhe ba, mo phai ba taisa nogo phirogwi. Hinkhe bono tini ni vlog no norok naitongdi soya sak, paya sak. Khe tabuk hinkhe eko kasing mosola no kisa ang khai rinai ama, paisong thangwi twi haio kasing mosola. Hinkhe abono kai rigena kisa o phatok bising bising kai rinai. Tei jaga thikno tongo. Oro khe mane sara din twi nangwi tongo ta. Chwng ri suo tukuo mane chwng tukukha hinkhe yango twi kochogwi phaio. Hinkhe ba o jaga o thanda jaga o no kaiwi rwsina hinkhe dana gini ko ama khe nok leparna nai tongo hinkhe eko phantok tola o no kai rwsinai. Hinkhe naitongdi norok obono o jaga kisa thanda wngwi tongo bwla. Hinkhe thanda rogo hinkhe no mane jekunu manwi thangya de ba. Khe khurusong phai do, ang video khai tongphuru no ta, hinkhe video kisa khlai di, ano video kisa chak di hinwi samani se bo, ati khe se chikon sa khe chak sio, mane tei kebeng khai chak liya, kosong khe chagwi rikha ta, hinkhe eko omo khe chini phantok, chini oro no phantok buphang mane phantok bwthai kwbangma thai tongkha tabuk khe kusu. Chanani akai sio, ang khe amswk se chaliya tang sai tang hinkhe. Bwsarok moto kwbla ani tamo chini wngkha tak bai haino 4 month, 3 month hai wngkha na ani bwsa moto mani tak phano cha hamliya tamo wngkha tai se chai bo tong mantiya tei muitu rok hwnkhe bwsa tirang bo hinkhe ba hinkhe tabuk kaiwi yakui rwbai paikha. Eko norokno ang phunukgwi naidi oro kaisa, eko oro kaisa, yang tinta kaijak. Hingke tei khaksa digi tongo. Naitongdi phunukgwi ang norokno. Tei khaksa digi kochosta kaikhe mayango bo. Aingo, beng thangkha, beng thangkha. Oi, koi, koi. Oro kaisa kaikha, oro kaisa kaikha, eko oro kaisa kaikha. Yang bo tinta, yang bo tinta, soita. Hingke naidi emo khai soitan giri. Mar khe soitan bo. Kok bo khwnaya, bwswkno kok bo phirmani chukuni riya phano belai mar yang bini dar khe. Mar khe bo ang rai tong bo ma nasigwi mani rikha. Yang khe naidi ko sini kuwai rok. Aswk buphang kwbangma naidi bo. Jotono buma mang rabaikha. Ama bai bo bol thumbuio do. Hingke eko rabo rabaikha bo. Ang bo rakha kisa phano ani solai le bo mang rakha ang. Oro je ramani kwbangma tongmani bisingo ang bwswk se rana pasta swk rok tai jotono bo mamang rabaikha. Hingke tabuk tei khoroksa tong sio. Tabuk hingke eko alu baja, muitu ang norokno sai diba muitu rok hingke chaya tongmaya hinui sai tongkha tei eko. Tei ani miyong miyong bo tongo. Hingke muitu baya kwran tei alu baja. Hingke bono aro kaisa ri rignai ko. Satiro bo bini swkang se bwsai bwsa achai paio o amini ta chukun chukun purana thanajak. Hingke tabuk khe mai chabaiwi yakubai waisano buphang tola se phai mano. Tongo nogo hingka khe keb kejek mani kejek kejek ya. Abo to keb kwrwi chwng simi no. Haiphano nogo hingke tongo hingka khe. Phataro hingke teisa thanda ya diba, phatarni nobar no teisa juda, fan no tongmani nobar teisa juda. Hingke eko phataro no phai nobar dobon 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 khe sip sip khe manjak tongkha ang bo. Hingke eko chini musuk tonmani tongthai. Wai nok gana o se ang achuk tongphaio. Chini kinara no eko. Naharnaidi sini bagan se wngo, sini bagan wngo lower kaisa tongo, sini lower kwrwikha. Ani tinini vlog amswk jora twi nwng sinai, paiyasa nai tongma bagwi jotono no hambai tei kwtal wngwi tongkhe ani channel no please subscribe khainani ta pokdi.